uzuku uThixo enyangweni, uxolo emhlabeni, inkolelo ebantwini. uYesu Kristu inkosi. uYesu Kristu inkosi. Siyabulela ke kakhulu uThixo ngexesha asipha lona ukuba sidibane sithethe ngezwi lakhe, sizwe lokhu uThixo asiphathise khona. Ngiyabulela kakhulu ukuba seNtabankulu ngokwesi-4 ifike e-Eastern Cape. Bengithi ke sizombona utata uZulu Ndutyana. Ngizwile ukuthi hayi kunomngcwabo uthe kunani ba umpha safika angiyazi-ke iy'lali zala kudala angisakhumbuli unyaka mhlawumbe kwakungu-2016 kwakunomshado kwaba nomngcwabo omunye umfundisi kuthiwa nguNzekeli. Bekungokwesi-3 sidlula siya eMthatha, okwesi-4 singene e-Eastern Cape size eNtabankulu. Besidlala uMasidlula ngazi bekwenziwa yini, bendiyijonga le bhodi ethi Ntabankulu ndimane ndiyijonga nje, kanti uThixo uyaqonda ukuba hayi one day sizaba khona ngapha. Ngiyabulela kakhulu-ke ngithi uZulu uThixo enyangweni, uxolo emhlabeni, inkolelo ebantwini. Ngizazizama-ke isiXhosa andisazi. Andibuliseke kakhulu kubefundisi, tata befundisi, baba uNokhwana nomama tata uNtuka kanye noShumayeli, tata uTserere, bese-ke sibonga nakumphathi wohlelo umama Mthiwejojo, nabanye-ke bonke nikhona, nomphathi wohlelo uhlala isikhathi esincane umama uMndayi. Ngabe wena ubongiwe? Okay, ekade angenelalezo. Okay, siyambulela uThixo. Ngiyanibulisa nonke otata, omama, nosonto isikole, umshayela insimbi laphaya. Siyabulisa umphathi wohlelo-ke umama Mthiwejojo. Sibonge bona onke amanqina asengqinile apha. uYesu ajabula lapha ekhayizolweni ukuthi nimnqinele ngalokho anenzele khona. Singakayi-ke ezwini lenkosi, ngiyathanda ukusho ukuthi sinenkonzo yomama ngomhla kaSepthemba kuyo le nyanga ezoqala from 6, 7 and 8 kunjalo angithi? September 6, 7 and 8. So jabula ukunibona phaya kwelakithi kwaZulu eRichards Bay xa isimo sivuma. Ubona nje abantu bangaka nje amateksi ayithiwa ayaphuma noma isprinter lesi esikhulu. Bathi-ke kuyahlelwa ukuthi xa ithanda nizawufika. Kodwa-ke xa ningafikanga ikhonto embi ngokuzayo nizawufika. Siyambonga uThixo kakhulu. Sizoya kwezwini lenkosi, amaKorinte okuqala chapter 9. amaKorinte okuqala chapter 9. Ngiyacela ukuba ngithandaze. amaKorinte okuqala chapter 9. Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, Thixo ophezu kwakho konke, siyabulela ngexesha osipha lona, sibulela nobomi ukuba Nkosi sihlangane ngale ndlela apha eNtabankulu. Ngiyathandaza Nkosi ukuba ube khona ngomoya wakho oyingcwele, umoya wenyaniso. Ngiyathandaza Nkosi ukuba ilona loyo okhona apha kungabibikho ozokusola ukuthi kutheni efikile apha, kodwa kube lona loyo athole isibusiso sakhe
Ndiyathandaza Nkosi ukuba sibuyele emakhaya siphethe lokho sinikeze khona. Nami ndiyathandaza ukuba ndihlale phansi ngithethe ngalo mzimba lento ofisa siyive Moya Ongcwele. Ngiyakhuleka egameni lomfowethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Lolu suku befugile abenkosi esojiswe ubukhosi bayone sebebuthwa Ndiphinde ndithuze uThixo enyangweni uxolo emhlabeni upholele ebantwini. Sizovula ngamaKorinte oqala 1 Korinte chapter 9. Sizofunda uverse 24. Uma uNkulunkulu esiphi ithuba sizawugqibela ku-27 kodwa sizofunda ngoku. Itheme ithi umzamo ofunekayo ukuze kubekho impumelelo. Umzamo ofunekayo ukuze kubekho impumelelo. Verse number 24. Anazi na ukuba abo babalekayo egqatsweni babaleka bonke okunene kodwa mnye owamukela umvuzo. Balekani ngokunjalo ukuze nizuze. Mandiphinde futhi. Anazi na ukuba abo babalekayo egqatsweni babaleka bonke okunene kodwa mnye owamukela umvuzo. Balekani ngokunjalo-ke ukuze nizuze. Ngiyambulela-ke uThixo ngonyana wakhe uYesu Kristu inkosi yethu ukuba sibe apha eNdabankulu e-Eastern Cape. Ngibulisa nonke egameni lenkosi yethu uYesu Kristu ngithi uYesu Kristu inkosi. Xa ndisithi-ke uYesu Kristu inkosi kuzukiswa uThixo uyise. Ndimamele xa ndithi uYesu Kristu inkosi abanye abathi ukuthi abayazi le nto le. Xa ndithi uYesu Kristu inkosi ndizukisa uThixo uyise. Esi sihlelo-ke esizukisa uThixo siyasithola kumaFilipi chapter 2 verse 9 kuya ku-11 kufundeka kanjani. Kungoko-ke athe uThixo wamphakamisa kakhulu wamnika igama elingaphezu kwawo onke amagama. Verse number 10. Ukuze ngegama likaYesu onke amadolo agobe awabasemazulwini
nabasemhlabeni nabangaphansi komhlaba. Verse number 11 zithi zonke iilwimi zixele ukuba uYesu Kristu inkosi kuze kuzukiswe uThixo uyise. Utheke umfundisi isixhobo esi. So ke xa uxela esi sixhobo amadimoni abaleka. Xa uthi uYesu Kristu inkosi imimoya iyagoba. Eli vesi lisixela ukuba amadolo ezulwini ayagoba, amadolo emhlabeni ayagoba nawo ngaphansi komhlaba. Xa uxela esi sixelo ukuthi uYesu Kristu inkosi nogulayo uyaphakama, ngakho-ke lijwayele leli gama. Sibuyeleke kuverse 24 esimfundile baseKorinte wokuqala. Itheke itheme yale nkonzo ithi umzamo ofunekayo ukuze kubekho impumelelo. Ngidinga ukuba sonke apha sifuna ukuya emazulwini, andithi sidinga ukuyiqonda nemizamo efunekayo ukuze siphumelele. Abo babalekayo egqatsweni babaleka bonke okunene kodwa mnye wamukela umvuzo. Xa ebhala umpostile uPawulos ekhokhelwa ngumoya wenyaniso phaya kumaFilipi chapter 3 verse 14 uthi ndiphuthume ngokuqhuneka umvuzo wobizo lwaphezulu lukaThixo uKristu Yesu. Sonke simelwe ukuphuthuma ngokuqhuneka, ngoba xa singaphuthumi uYesu seyabuya sizawusala. Uqhunele umvuzo wobizo uphuthume uYesu uyabuya ngoku. Xa sifunda kumaHebheru chapter 12 siqala kuverse 1 kunogqatso okuthethwa ngalo phaya oluthi ngako oko ke sinelifu elingakanana nje elisingqongqileyo lamangqina, masithi nathi siwubhekile nxamnye wonke umthwalo, siwubekile nxamnye wonke umthwalo naso isono esinokurhawula ngokusisulu silubaleke ngomone. Asinayo enye indlela yokulubaleka oluqatso, ngoba kunezinto eziphazamisa endleleni, kunezono. So kufanele oluqatso silubaleke ngomonde, sijongile uYesu, ngoba xa singamjongi uYesu okunguyena uYesu oyimbangi nomgqibelisi wokholo lwethu asinakuphumelela. Ingakho-ke itheme yethu ithi umzamo ufunekayo ukuze kubekho impumelelo. So-ke la-ke kumaHebheru 12 verse 1 ithi-ke ngoku-ke ngakho-ke oko-ke sinelifu elingakanana nje elisingqongqileyo lamangqina. Maninzi amangqina akhona, amadimoni angamangqina. Xa ukhonza uThixo amadimoni akujongile, awakujongele ukuthi uphumelele, afuna ukuba ungaphumeleli. Aba bantu basezweni abangakholwayo bakujongile bangamangqina nabo. Kufanele basazi ukuthi singabakhonzi bakaThixo, siphethe izifihlakalo zikaYesu. Kufanele bakwazi lokho. Ngoku-ke nxa sibaleka koluqatso siyazi ukuthi sibalekela umqhele noma isithaba esiphilileyo. Abantu apha emhlabeni xa bebaleka babalekela umqhele noma umvuzo ophelayo, kodwa thina sinomvuzo ongapheliyo, sinesithaba uThixo asibekele sona phaya emazulwini. Ngakho-ke uthi-ke uverse 2 wamaHebheru 12 sise amehlo kuyo imbangi nomgqibelisi wokholo lwethu. Let us fix our eyes on Jesus, the author and the perfecter of our faith. uYesu Kristu uyimbangi, the author, ungumgqibelisi, the perfecter of our faith. Owathi ngenxa yovuyo olubekwe phambi kwakhe wawunyamezela umnqamlezo elideli lihlazo, waza wahlala phansi ngesokunene sethrone kaThixo. Apho sonke kufanele siye khona,
sohlala nenkosi yethu Yesu ngakwesokunene sethrone kaThixo. Kodwa-ke uYesu lithi izwi lenkosi uvuyo ayilubekelwe phambi kwakhe walidela, akazange alithanda, wanyamezela umnqamlezo. Lo mnqamlezo wawuyihlazo ngelo xesha. Xa umuntu ethwele umnqamlezo wayebonakala esigebengu esikhulu. uThixo ngenxa yezono zami nezakho wathwala umnqamlezo. Ngakho-ke nathi masidele konke okwenzakalayo ukuze siphumelele kolugqatso. Ngoba xa singalahli lo mthwalo wezono, siwulahle nqamnye, asinakuphumelela. Ulahle lo mthwalo wezono nesono esihawula ngale ndlela ngokusisulu, sibaleke kolugqatso lomonde. Athi-ke uverse 3, ewe mqondeni lowo okunyamezeleyo ukumphikisa okungaka kwabona ukuze ningadinwa ingatyhafi inhliziyo yenu. So kumele ukuthi sibekezele, simqonde uYesu, sim-understand, ngoba yena owanyamezela ukumphikisa kwabona inhliziyo yakhe ayizange ityhafe. Nathi inhliziyo zethu mazingatyhafi. Lithi-ke uverse 4, anikathasi kude kube segazini, nizamana naso isono. In your struggle against sin, you have not yet resisted to the point of shedding blood. Ngakho-ke kufanele sazi ukuthi kufanele sichithe igazi uthasana noma ulwa nesono. Ikhona lelo xesha elizawufika apha abantu bezothetha nawe bakamphika uKristu, bethi mphika uKristu, xa ungamphiki siza kubulala, then you're shedding your blood. Kunanjalo senulibele uvuselelo olu luthetha kuni ngathi ukonyana lusithi, nyana wami musa ukukucekisa ukuqeqesha kwenkosi. Musa ukucekisa ukuqeqesha kwenkosi. Kananjalo ungatyhafi wakohlwaya yiyo, ngoba iyakohlwaya inkosi. Ngakho ungatyhafi. Kunabazalwane-ke xa eqhamukelwa izilingo ityhafe inhliziyo yakhe suke kuThixo. Umshumayeli chapter 10 verse 4 uthi xa umoya wombusi ukuvukela ungayikhiyi indawo yakho, uhlale phaya uThixo ekubeke khona. Ungalingisi uAdam noEva xa sebenze isono, xa ebuya uThixo ethi uzobabona uyafika uThixo abekho apho ebashiye khona, ngoba benze isono badlile kulo muntu. Uyamemeza uThixo, Adam, Adam, uphi na? Utyile na kulo muntu engithe ungatyi kuwo? Uthi ku-Adam, lo mfazi omnikezele. Xa ebheka ku-Eva, u-Eva uthi le nyoka. Kumele kube lo naloyo awuthwala umthwalo wakhe. Be accountable and be responsible for your sin. Ukuze uThixo akuthethelele. uThixo uyathethelela. But xa ukhomba omunye umuntu, uThixo akanokuthethelela. Kufanele wena uzibheke wena, uvume ukuthi uThixo ndonile, uThixo uzokuthethelela. Ngakho-ke lithi-ke uverse 5, kananjalo senilibele uvuselelo olu luthetha kuni ngathi ukonyana lusithi, nyana wami musa ukukucekisa uqeqesha kwenkosi. Kananjalo ungatyhafi wakohlwaya yiyo, ukuba lowo emthandayo inkosi yamqeqesha ibatyakatye bonke onyana abamukelayo. So simele kufanele sibe onyana abamukelayo, ngoba ngesizulu sithi kushaywa edonzayo. So kusho ukuthi xa ungunyana omukelayo, inkosi iyakuqeqesha, inkosi iyakutyakatya, ngoba ungubani, ngumntwana owamukelayo. So aba bangamukeliyo uThixo akazikhathazi ngabo. Le nto ifana noSathane naye usebenza njalo. Abantu bakhe uSathane akazihluphi ngabo, ufuna aba bakaThixo ukuze abasuse uThixo.
Ngakho-ke sifanele ukukhuleka, sithandaze, sithandazelane, umthandazele omunye umzalwane, umthandazele. Ngoba xa ufunda uJob 42 verse 10 lithi uJob uThixo wambuyisela izinto zonke ezahamba ngexesha ekhulekela noma ethandazela abangani bakhe. So simelwe ukuthandaza, but wena ungazithandazeli, be the last one to pray for other people. Ngoba ukhulekela abanye abantu uThixo uyakubusisa. Athi-ke masibheka iMzekeliso chapter 3 verse 11 and 12 lithi uqeqesho lukaYehova nyana wami musa ukucekisa, ungafuquki, ungatyafi sisohlwayo sakhe. Kuba lo mthandayo uYehova uyamuhlwaya njengoyise sohlwayo unyana akholwa kuye. Uzawubona uvelelwa izinkinge noma ama-problems, uThixo uyakuhlwaya. Kunabantu abanezifo, kunabantu abagulayo, kunabantu abangaphilanga, kanti uThixo uyakuhlwaya. Sizawufika thina sibeke izandla sithi uYesu Kristu inkosi, ngegama likaYesu phakama, angaphakami. Ngoba uThixo uyamazi ukuthi xa ephakama lo muntu akanakukhonza. So uyamuhlwaya. Into enhle nemnandi xa sifika ngale izifo zizobe zingasekho. So uzawubona umuntu egula apha ehlezi ku-wheelchair, uThixo uyamuhlwaya, awekho ama-wheelchair ngale kwezulu. So ngakho-ke ilizwi lenkosi malithi, my son, do not despise the Lord's discipline and do not resent his rebuke. Because the Lord disciplines those he loves as a father the son he delights in. So uThixo-ke xa umuntu emthanda uyamuhlwaya. So xa ubona izinto zingadibanga, ubona izinto zakho zingahambi ngoko okufunayo, ingani noThixo wahlupheka apha emhlabeni. NoThixo washaywa esiphambanweni kwinqamlezweni. So sonke sizawungena xa ufunda Izenzo chapter 22 verse 14 lithi izwi lenkosi sizongena ezulwini ngenhlupheko. So-ke uma sizongena ezulwini ngenhlupheko kuzoba mnandi apha emhlabeni. Uthishile ivesi uJohn chapter 16 verse 33 umfundisi ukuthi umane apha emhlabeni nizawuhlupheka, kodwa mina ngilinqobile izwi uYesu Kristu. So-ke asizile ukuzobusa emhlabeni, ngoba ukubusa kwethu kwalimala the day uAdam noEva betsha kulo yamthini. uThixo uthe xa edala umuntu masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze banqobe, but uAdam noEva failed to do that. As a result sonke ngokusahlupheka. But into enhle suvuma ukuhlupheka apha ehlabathini uphinde uhlupheke kwelizayo. Ngakho hlupheka apha ehlabathini ngenxa kaYesu ukuze ungene ezulwini uthole isithaba sakho. Masihlupheka apha emhlabeni ngoba sifuna uYesu, sifuna umbuso kaYesu. Matthew chapter 6 verse 33, funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe nokulungisa bakhe, uThixo uyazazi into esizifuna uzokusinika. So asingabi ngabantu abafuna ukuphila kamandi apha emhlabeni, ngoba ayinakusinceda leyo nto, izasisusa kuThixo. Xa sibheka amaHebrew chapter 12 uverse 7 kuba leya ndaba esithethile isiqale kuverse 1. Ithi ukuba ninyamezele uqeqesho uThixo wobe uniphethe njengonyana, ukuba uphi na unyana ongaqeqeshwayo nguyise. Ukuba-ke aniqeqeshwa abathe baba ngamadlelane ngalo bonke, noba nina niqhaqwe ngoko aningonyana xa ningafuni ukuqeqeshwa. So-ke masimvume uThixo asiqeqeshe, ngoba xa uThixo esiqeqeshe sizofana negolide elifakwa phaya emlilweni. Umlilo akuyona into emnandi, but lingena emlilweni liphume selithwengekile, liphume seliklini, liphume selingcwele igolide ngoba liphuma phaya emlilweni. Nathi uThixo usifake emlilweni ukuze silungele ungena phaya emazulwini.
fanele singene emlilweni, singacomplain, singakhali, ngoba lo mlilo uzosenza sibe yilento Thixo ayifunayo. Lo mlilo izilingo, lo mlilo izinto ezisiphazamisayo, but ixesha lonke uthandaze uRoma 10:9. Ngexesha lonke uthandaze ubize igama likaYesu, uthi uYesu Kristu uyinkosi. Siyamazi uRoma 10:9, kodwa ngokuba xa uthe wavuma ngomlomo wakho ukuba uYesu uyinkosi, wakholwa ngenhliziyo yakho ukuba uThixo wamvusa kwabafileyo, wosindiswa. Kuba umuntu ukholwa ngenhliziyo ukuze abe nobulungisa, avumeke ngomlomo ukuze asindiswe. Kuba bonke abasukuba belinqula igama lenkosi bosindiswa. Masilinqule igama lenkosi sizawusindiswa. Usindiswa phakathi ebomini bakho, uphinde usindiswe enyameni. Asikho isifo noma isigulo uThixo angasiphilisi. Iproblem ithina asifuni ukukholwa. Kholwa nguYesu, unyana kaThixo, kholwa nguThixo amthumileyo, uzawusindiswa. Ngakho-ke ukuba ninyamezele uqeqesho uThixo woba umphethe njengonyana, kuba nguphi na unyana ongaqeqeshwayo nguyise? Ukuba-ke aniqeqeshwe abathe baba ngamadlelane ngalo bonke, noba nina niyimiqhaqwe, ngoko aningonyana. Ukhona umuntu othanda ukubizwa ngeqhaqwe. So-ke singonyana bakaThixo. Xa singonyana masimvumele asiqeqeshe. Sibuyele phaya-ke kumaKorinte chapter 9 besithetha ngaye. Besithetha-ke kuverse 4 sesiya kuverse 25. Uthi uverse 25, bonke-ke abantu abazamayo baba zingcathu, bayazithiba ezintweni zonke. Bonke aba bantu abazamayo. So xa uzama, zithibe, yiba ingcathu, ungenzi noma yintoni na. Ngoba izwi lenkosi Timothy wesibili chapter 2 verse 3 kuya 5 lithi, wena ngoko unyamezele ukubi njengomphumi mkhosi olungileyo kaKristu Yesu. Unyamezele umkhosi njengomphumi olungileyo kaKristu Yesu. Singabaphumi abalungileyo, sisazoma phambi kwesihlalo somgwebo sikaYesu. Kube yilo naloyo aphendule ukuthi njengomphumi mkhosi olungileyo, intoni ayenzileyo esesemzimbeni. Uyophendula uthini wena kuThixo? Intoni oyomxelela yona? Usho njalo umpostoli Pawulos xa ebhalela uTimotheyu eholwa ngumoya wenyaniso. Uthi wena ngoko unyamezele ukubi njengomphumi mkhosi olungileyo kaKristu Yesu. Akhona munye uthi ephuma umkhosi azibhijele ngemicimbi yobubomi ukuze amkholise lowo umnyulela ukuphuma umkhosi. Akhona munye othi ephuma umkhosi azibhijele ngemicimbi yobubomi. So-ke ngoku bazalwane, masiyeke ukuzibhijela ngemicimbi yobubomi. Masimkhonze uThixo, simkholise osibizileyo, simkholise osinyulileyo ukuba siphume nomkhosi. Ngoba baninzi babiziwe kodwa bayingcosana abanyuliweyo. So akunyulwanga noma ubani, akukhethwanga noma ubani. So unenhlanhla, mbonga uThixo ukuthi phakathi kwabo abanyuliweyo. Ngoku-ke musumphatha kabuThixo, musumtyhafisa, ungayityhafisa inhliziyo yakho ngoba unyuliwe. Kunabantu abaninzi apha emhlabeni abebengamkhonza kangcono uThixo kunami noma kunawe, but uThixo ukhetha ukunyula wena. Ngakho-ke thina njengabaphumi mngeni, thina njengabaphumi mkhosi olungileyo kaThixo, masiwenze umsebenzi kaThixo ngokuthembeka. Athi uverse 5, nakuba-ke ubani esithi azame emdlalweni akathweswa sitshaba ukuba kathandanga azame
komthetho. Apha emgqatsweni sibaleka ngokomthetho, kunemithetho ebekiweyo, awumane ubaleke nje noma ikanjani, but kufanele follow the rules alolu gqatso. So ama-rules alolu gqatso ukuba ngcwele, uhlukane nesono, uvume isono sakho, ube ngcwele ngoba noThixo uyingcwele, wasinikeza umoya oyingcwele, nonyana wakhe uYesu Kristu uyingcwele. Bonke-ke abantu abazamayo bayizingcathu ezintweni zonke, abenzi noma yintoni na. Xa abantu belilizwe, belihlabathi, benza izinto abazithandayo, thina sizenzi ngoba siyazama sisemgqatsweni. Bona-ke abo okunene benzela ukuze bazuze isithaba esinokonakala, kodwa thina esingenabonakala. Thina sinomqhele wethu, sinesithaba sethu phaya emazulwini. Yilo naloyo ohlezi apha, ndiyakuqinisekisa ukuba igama lakho lilotshiwe encwadini yobomi, lilotshiwe encwadini yokuphila. Okwakho wena zama, ngoba ungumphumi mkhosi onyuliweyo, ungumphumi mkhosi othandiweyo phaya emazulwini. Unyana kaThixo wathwala unqamlezo, unyana kaThixo wabethela unqamlezweni ngenxa yokuthi singabanyuliweyo. Athi umpostoli uPawulos uvesi 26 ya 27, nake ngoko ndenje njalo ukubaleka, ndingangi andiqondi, ndenje njalo ukugalela ngenqindi, ndingangangi ndibetha umoya, ndisuka ndiwuqobe umzimba wami ndiwuqinenzele phansi, hleze ndithi ndakuba ndizivakalisile iindaba ezilungileyo kwabanye, ndibe mna ndingumlahlelwa phandle. Ngoba iyenzeka leyo nto, uTata uNtsibande ame apha, xa engawuqinezeli phansi umzimba wakhe uzawulahlelwa phandle. Akhona mnye onenyaniso ukuthi uzawungena ezulwini, but siyathemba ngoku sithenjisiwe nguThixo, wasinika umoya wakhe wenyaniso. Ngoba umoya wakhe wenyaniso uzokwenza ukuthi sihlwithwe nebandla, to be raptured with the church. Kufanele ube ne-Holy Spirit, umoya oyingcwele, umoya wenyaniso. Xa ungenayo umoya wenyaniso, I'm not going to fool you, ngeke ngikhohlisa usozohlwithwa, uzawusala apha. Umoya wenyaniso-ke awuhlali apho kungcwele khona, uhlala kumuntu ohlukene nesono, uhlala kumuntu oqinezela phansi umzimba wakhe. Ngoba akunakunceda ukuvakalisa iindaba ezilungileyo kwabanye kanti wena ungumlahlo. Akunakukunceda ukusukuma ufakaze kanti wena ungumlahlo. Akunakukunceda ukuthandaza kukhala abantu kanti ungumlahlo. Ngakho-ke kufanele siwuqobe umzimba wethu, siwuqinzelele phansi umzimba wethu, ukuba xa sivakalisa ezindaba noma ngayiphi indlela, noma uyacula, uyahlabelela, uyiweshipha, uyenze leyo nto ungcwele phambi kaThixo. Ngoba thina sizawuthola umgwebo ongafani nowabanye abantu, ngoba inyaniso siyayazi. Umgwebo esawudibana nawo uhlukile, is more harsher than other people. Kuzawucingwa nento encinci engaka oyithatha ukuthi incinci, kanti umuntu ophaya ezweni ongakhona, xa efeka uzawulahlela ukufeka, xa eqamba amanga uzawulahlela amanga, xa ephuza utywala uzawulahlela utywala. Thina asizenze ezi zinto, ngoku kuzawucingwa nento ezithimba zincinci bese ulahlelwa ngaphandle, ngoba inyaniso siyayazi. So sifanele sivume izono zethu, sihlanze egazini likaYesu, sifanele ukuhamba ngobungcwele. Athi-ke ngiphinde amazwi kampostoli Pawulo, athi mna-ke ngoko ndenje njalo ukubaleka, ndingangi andiqondi, ndenje njalo ukugalela ngenqindi, ndingangi ndibetha umoya,
Ngisuka ndiwuqobe umzimba wami ndiwuqinzelele phansi hleze ndithi ndakuba ndizivakalisile iindaba ezoluleyo kwabanye ndibe mna ndingumlahlelwa phansi. If umpostile uPawuli naye ewuqinzelela umzimba wakhe ukuba ngalahlwa, thina-ke singobani ke thina esithenga uba sizawuvele we'll just walk into heaven? No, it's not going to happen like that. uPawulos ubhala izincwadi ngelithi eziwu-13 apha eBhayibhelini, kodwa noma ekwenzile loo nto akekho sure ukuthi uzamngena ezulwini. Ukhohlwa izinto azenzile uzishiya ngasemva azelulele kokuphambili. UThixo-ke akakhethi ubuso bamuntu. Lisho njalo izwi lenkosi kwabaseKolose chapter 3 verse 25. Lowo umonayo omnye uyakuthwala oko kona one ngakho. Kanjalo akukukhetha ubuso bamuntu uThixo. Hayi akukukhetha ubuso bamuntu uThixo. Nayo insibandemile apha uzawungena kulo mgwebo. Xa ubheka abaseKorinte besibili chapter 5 verse 10. Lithi kuba thina aba sonke simele ukuthi sibonakaliswe phambi kwesihlalo sokugweba sikaKristu, ukuze elowo azuziswe okwenziwe ngumzimba ngoko akwenzileyo, nokuba okulungileyo nokuba okubi. Sonke simelwe ukuthi sibonakaliswe phambi kwesihlalo sokugweba sikaKristu. Umuntu nomuntu, umzalwana nomzalwana, zintanda umiselwe ukuganga oko kwathi wagangelwa khona nguye uKristu Yesu. Umzalwane nomzalwane, umuntu nomuntu. Athi umpostoli Pawulos ekhokhelwa ngumoya wenyaniso elangazelela ukuba ndonye noKristu kwabaseFilipi chapter 3 siqala kuverse 7 sincenga nje kancane. Lithi ndisuke zona ezi zinto zabe ziyinzuzo kum, zona ezi ndazibalela ukuthi ziyimfaneko ngenxa kaKristu. Verse number 8. Ewe okunene ndisuka izinto zonke ndizibalele ekuthi ziyimfaneko ngenxa yokongama ukumazi uKristu Yesu Nkosi yami, endithe ngenxa yakhe ndonakalelwa zezi zinto zonke ndizibalela ekuthini ziyinkunkuma ukuze ndizuze uKristu. Ezi zinto esizithandayo bazalwane ziyinkunkuma ukuze sizuze uKristu. Aba besifazane-ke kuthiwa ngesiXhosa abafazi bayazithanda, bayawathanda amakhanda abo, bayakuthanda ubuso babo. Athi umpostoli Paul, ezi zinto ziyinkunkuma ndiyazidela, ezi zinto ndiyazikhohlwa ngenxa yokongama ukumazi uKristu Yesu. So kunezinto kufanele siziyeke, ezinye zazo asizimbi, but siziyeka ngoko uYesu sesiyamqonda, uYesu simazi kangcono. Kunezinto kufanele uziyeke ngoba sikwazi ukuphila njengabanye abantu. Asikwazi thina abazalwane, thina sibona abaleli hlabathi singabombuso wasemazulwini. Xa singabombuso wamazulwini ufuna sihambe ngobulungisi, kufanele simkhonze uThixo ngonyana wakhe uYesu Kristu. Baninzi abantu apha ehlabathini bayamazi uYehova, bayamkhonza uYehova, kodwa bamfuna uThixo. And ave inzima ikhuni indaba yokuthi uYesu Kristu inkosi, abafuni ukuthetha leyo nto, bathi bona bakhonza uYehova abanakukhonza unyana. Kanti uJohn 14 verse 6, unyana uyindlela nenyaniso nokuphila, asinakuya kutata wakhe singahambanga ngapha kuye. Uthethile ubaba uTserere ngendlela, uYesu-ke uyindlela. Masihambe ngendlela efaneleyo de sifike phaya emazulwini. Umuntu nomuntu, umzalwane nomzalwane,
zintanda umiselo ukuganga oko wathi wagangelwa khona nguye uKristu Yesu. Ngakho-ke uthi umpostoli Pawulo, ndisuke zona ezi zinto zabe zinzuzo kum, zona ezo ndazibalela ukuthi ziyimbaleko ngenxa kaKristu. Ewe okunene ndisuka izinto zonke ndizibalele ukuthi ziyimbaleko ngenxa yokongama ngokumazi uKristu Yesu Nkosi yami, endithe ngenxa yakhe ndonakalelwa zezi zinto zonke ndizibalela ekuthini ziyinkunkuma ukuze ndizuze uKristu. Ndifunyane ndikuye ndingenabo obami ukulungisa obo basemthethweni, ndinobubu ngokukholwa uKristu ukulungisa-ke obuphuma kuThixo ngalo ukhala. Ilobu ubulungisa kufanele sibe nabo obuphuma kuThixo, hayi ukulungisa bomuntu, hayi ukulungisa okungekho based kuYesu. Thina kufanele sibe nokulungisa okuphuma kuThixo. Uthi kumpostoli Pawulo ukuba ndimazi kwanamandla ovuko lwakhe nokuba ndibe nobudlelwane naye ngeentlungu zakhe, ndifaniswe noko kufa kwakhe, ukuba ndingande ndifikelele ekuvukeni kwabafileyo. Ngoba nansi into esiyijongile, ukuvuka kwabafileyo. Abantu abangakholwa xa uYesu ebuyela ndibandla asebelele abanakuvuka, kovuka abo abalale kuYesu. Ngakho-ke siyawadinga lawo mandla esawabanjelwa nguYesu. uYesu ufile, day number 3 wavuka kwabafileyo. Nathi sikholwa leyo nto ukuthi xa sifa ngoku siyovuka kwabafileyo xa uYesu elandibandla. Xa efika sisaphila siyoguqulwa, kodwa usoze uguqulwe xa wena ungazange udele izinto uzishaye zibe yinkunkuma. Ngeke uguqulwe xa ungenayo umoya ongcwele, ngoba umoya wenyaniso uza kusiguqula. Ngakho kufanele sihlale sinomoya ongcwele. Umoya ongcwele ufuna ukumamelwa. Xa ungamameli umoya ongcwele uyasuka uyahamba. Athi umpostoli ukuba ndimazi kwanamandla ovuko lwakhe. Amandla ovuko lwakhe uYesu xa ufunda kwenye indawo eBhayibhelini wavuswa ngumoya wenyaniso. Ngoku xa sinomoya wenyaniso ukuthi sizawuvuka, ngoba umoya wenyaniso xa wavusa uKristu kwabafileyo uzawuvusa nathi emzimbeni yethu efana. Kodwa xa lo moya wenyaniso engekho, umoya ongcwele, ngeke uvuke. And xa kungcolile unesono, umoya wenyaniso akahlali apho. Ingakho-ke umpostoli Pawulo ukuba ndimazi kwanamandla ovuko lwakhe. Amandla ovuko lwakhe umoya wenyaniso, nokuba ndibe nobudlelwane naye ngeentlungu zakhe. Le nto endike ndayithetha, simelwe sibe nobudlelwane naye ngeentlungu zakhe. Nathi kude singene phezulwini fanele sidlule entlungwini. Awungeke ungene ezulwini ungangendlulanga entlungwini. Xa sithetha nje udinga uba kumnandi ukungena emkhosini, kumnandi ukufasta, kumnandi ukuyeka ukuthi abantu bethu apha eduze. Akumnandanga. Ezinye zeentlungu ezizasinceda singene phezulwini, ngoba uSathane uyalizonda ikholwa elifastayo. uSathane akamfuni umzalwane ungene emkhosini, ngoba lowo mzalwane uba ilangabi lomlilo, uyavuka. Amadimoni ama-devilshipers awasondeli kumzalwane ofastayo. So umzalwane ungene emkhosini. So-ke ayimnandi impilo yokuba umzalwane, ngoba from time to time fanele ungene emkhosini. From time to time udele izinto abazenzayo, uyeke o-TV. Uyibuka kanjani i-TV usemkhosini ufastile? Waphela wena ufastile. Xa ufastile i-TV into yalapha emhlabeni. I-TV isisithixo salapha emhlabeni. I-TV into izothatha indawo kaNkulunkulu. Uzawuthini ukuthi ufuna ukuphendula umkhuleko wakho, ufuna ukuthetha nawe, wena ubhizi ubukana nesophi ngaphaya kwe-TV. So xa sisemkhosini sifastile sizijonge izinto eziningi.
yikho kufanele uhlale apha ekhaya ungayindawo. But-ke ngenxa yokusebenza unakuthatha ama-leave each time singena emkhosini, ngoba ekhaya lezi singena njalo emkhosini. Kodwa kufanele wazi ukuthi uyazohlukanisa nezinto ezenzakalayo, ukhonza uThixo, awulingisi izwe, awenzi ezi zinto ezenziwe ehlabathini, ngoba wena wonyuliwe nguThixo. Athi umpostoli uMqangi ephinde uvesithele ukuba ndimazi wanamandla ovuko lwakhe, nokuba ndibe nobudlelane naye ngeenhlungu zakhe, ndifaniswe noko kufa kwakhe, ukuba ndingande ndifikelele ekuvukeni kwabafileyo. And that is the aim and the objective. Ndingande ndifinyelele ekuvukeni kwabafileyo. Kungekuba ukuthi sendamukele nokuthi sengigqibelele, ke ndiphuthuma ukuba ndingakuganga na lokhu kuganga oko ndathi nami ndagangelwa khona nguye uKristu Yesu. Bazalwane, mna andizibaleli ekuthini ndigangile, ke ndenza ntonye ndithi ndizilibala izinto ezisemva, ndisolulela kweziphambili, ndiphuthume ukuqunele umvuzo wobizo lwaphezulu lukaThixo uYesu Kristu. Umzamo ke lo ofunekayo ukuze kubekho impumelelo. Yakhumbula itheme yethu ithi umzamo ofunekayo ukuze kubekho impumelelo. Masilubaleke ngomonde ugqatso olubekwe phambi kwethu, sise amehlo kuyo imbangi nomqhubelisi wokholo lwethu. Kuba kufuneka ukuba nibe nomonde ukuze nithi nakuba nikwenzile ukuthanda kaThixo nizuzane nalo idinga. Uzakuzuza idinga xa wenze njani? Ubaleke ngomonde. Ngoba kufanele sibe nomonde, sinyamezele, somelele xa sigijima kuleli qatsi. Kufanele ukhohlwe izo zonke izinto, uzilibale izinto zakho ezikuthokozisayo. uThixo washiya ubumnandi phaya emazulwini, wehla wazothatha isimo sokuba umuntu apha emhlabeni, enenzeko yonke egunyana kaThixo, ngoba efuna mina nawe. Nathi masidele konke okohlabathi simkhonze uThixo, ngoba usonyulile, usikhethile. Njengoba esikhethile-ke masingamqafisi, kodwa masimkhonze uThixo. Sizakugqibela-ke khona apho, masithandaze. Baba, egameni lomfelo wethu Jesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga kakhulu ngokukhuluma kwakho. Uthethile phakathi kwethu, ubusisiwe loyo Nkosi ozwile, wenza sisize-ke senze, singabi ngabantu abalalelayo bangenzi lokhu. Umoya ongcwele sekukhulumile phakathi kwethu. Nanti ibandla lakho, ngiyacela Nkosi ukuthi ulisize. Nanti ibandla lakho, ngiyacela uNkulunkulu wami ulilekelele ukuba Nkosi balubaleke oluqatso, baze bangene ekhaya ezulwini, bafumane isitshaba sabo. Ngegama likaYesu ophilayo, ndiyakhuleka Nkosi, ngiqalekisa umoya, amadimoni, amadevil weshiphaza wanasabela nayindawo yaseNtabankulu. Yale yonke imimoya phezu kwale ndawo ngithumele esihogweni manje ngegama leNkosi uJesu Kristu oyinkosi yethu. Ngithi Sathane namadimoni akho unasabela phezu kweNtabankulu, ubugebengu obukhona, uqhetseko obukhona, ngegama likaYesu ngiyakuqalekisa manje. Nkosi, ngiyacela ukuse kule ndawo, abazalwane bale ndawo badibane babe mnye, abazalwane bale ndawo bakukhonze ngenyaniso. Ndiyakhuleka Nkosi kuba umuntu onenkinga manje msize umkhulule. Ushilo ukuthi ezweni lakho John chapter 8, umuntu umkhulula uba ngokhululekileyo impela. Ndiyathandaza Nkosi kule ndawo, ndifafaze igazi lakho phezu kweNtabankulu yonke, ndifafaze igazi lakho naphezu kwezilali zonke eseduze neNtabankulu, ukuba Nkosi amadimoni asuka ahambe noSathane wawo. Sebenza-ke Nkosi phezu kwale ndawo,
kwaziwe ukuthi besifikile sikhona, kwaziwe ukuthi bekungafikile thina sodwa, kodwa bekufike wena uqobo kule ndawo uvakashile uzobabona. Sibanikela kuwena abazalwane bale ndawo, busisa le ndawo, busisa amakhaya abo, busisa izindlu zabo, busisa abantwana babo, babiyele, banikeze protection. Siyabonga Nkosi ngobaba uTerere ukuyena besihlela naye le ndawo. Mbusise Nkosi nomndeni wakhe. Ngiyakhuleka ngegama leNkosi uJesu Kristu ophilayo. Nabo bonke nabasuke eMthatha, babusise Nkosi bahambile indlela ende. Nabo bonke abasuke ezindaweni ezikude, abanye sizwile bahambe ngezinyawo indlela ende ngoba bafuna wena. Abezanga kuba bontsibande kodwa bafuna wena, ngoba bayazi Nkosi ukuthi wena umgibele. Ngiyakhuleka Nkosi babusise bangazisoli ngalokho. Babiyele bagcine ngezwi lakho, Indumiso chapter 139 verse 5 no verse 6. Ubabiyele Nkosi bagcine nangeNdumiso chapter 34 verse 7, neNdumiso chapter 17 verse 8. Ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Ngiyakhuleka Nkosi Isaiah 54 verse 17. Asikho isikhala esilungiselwe bona sokuphumelela, nolwimi olubavukelayo uzolugweba. Ngiyathandaza uNkulunkulu wethu kusisa bonke abafikile, uJesu Kristu iNkosi. Amen. Phethe yakho, phethe yakho, ngobikela zimbi, phethe yakho, phethe yakho, phethe yakho, ngobikela zimbi, phethe yakho, phethe yakho, sithandaze Roma 10 verse 9 basho emva kwami, ngoba uRoma 10 verse 9 uvula umnyango wezulu. Roma 10 verse 9 ukwenza usindiswe. Uthi verse 10 wakhona kuba umuntu ukholwa ngenhliziyo ukuze abe nokulungisa, avumeke ngomlomo ukuze asindiswe. Kuba bonke abasukuba belinqumula igama leNkosi osindiswe. Sizayikhumbula indaba yabaqhonywa yababeqhonywe neNkosi uYesu enqamlezweni lapha kuLuka chapter 23. Ulithi ke linye lalawo maqholo, ke kaloku umnye wabenzi bobubi abebeqhonywe wayenyelisa esithi, ukuba wena unguye uKristu zisindise, nathi usindise. Waphendula-ke omunye wamkhalimela esithi, akumoyiki na wena uThixo? Ukwakoku kugwetshwa nje. Thina-ke okunene sigwetshwe ngokulungisa kuba samukela okufanele esikwenzayo, kodwa yena lo akenzanga nto ingendawo. Esekhuluma-ke wathetha noYesu kuverse 42 wathi kuYesu, uze undikhumbule Nkosi xa uthe weza usebukumkanini bakho. So-ke uRoma 10 verse 9 sivuma uYesu ukuthi uyinkumkani.
sivuma uYesu ukuthi uyinkosi. Xa lo oxhonyiwe emvuma uYesu ukuthi uyinkosi, uYesu wathi uyinene ndithi kuwe namhlanje uyakuba nami eparadise. Khumbula umfundisi utheni, theba nonyoko abanenhliziyo ehlanzekileyo. So xa sikhuleka uRoma 10 verse 9 sihlanze inhliziyo zethu. Xa sithandaza uRoma 10 verse 9 siba nonyolo kuThixo. Ngakho-ke abathandayo ngicela basukume basho emva kwami baseRoma chapter 10 verse Roma chapter 10 verse 9. Siphakamise izandla. Nkosi Yesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhliziyweni yami ukuthi uThixo wakuvusa kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Yesu ukuba undisindise. uSathana ndimfuni, amadimoni andiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, undikhulule emandleni kaSathane, undilondoloze Nkosi Jesu ude ungivuse ngosuku lokugqibela. Ngiyabulela egameni lakho Nkosi Yesu. Amen. Ayeke ngithandazeleke ngisamile ngiphakamisa izandla. Baba, egameni lenkosi uJesu ophilayo, nabo abantwana bakho Nkosi sebevumile abaseRoma 10 verse 9. Ngiyathandaza Nkosi manje ukuba ubabusise, ubahlanze ngegazi lakho, ukuba babe ngcwele phambi kobuso bakho, ubanikeze ukulungisa okuvela ngokukholwa egameni lakho. Ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha, ngiyala yonke imimoya yamadimoni, ama-devil worshippers kubasuke nasemakhayeni abo, ezindlini zabo, makube klini kusukela manje. Balale kahle, bangabi namaphupha amabi. Ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha, ngiyathandaza Nkosi kuba nale ndawo yaseNtabankulu, kakhulu amakhaya laba abazalwana abakhona namhlanje abonakale Nkosi aqhubekela phambili, bafuna wena uyakwazi abakudingayo kuleli hlabathi. Nikeza kube yilo naloyo okutata emakhaya abasebenzi bafuna umsebenzi, abantwana abaqibile esikoleni abaqhubeki, abasebenzi. Ngiyathandaza Nkosi, ngenelela ubasize ubancedise, balambile abanye abazi bazotshala. Ngiyathandaza Nkosi, vela unguThixo kubona. Ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha, siyabonga udumo lonke Nkosi, uzuko lonke lungu lwakho lukufanele, izikhathi zingakabibikho nangoku. uYesu Kristu yinkosi. Amen. Ndiyabulela ke ngibuyisele yonke into